Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 9, a neu 1 pan 6 ciang. Tua khit ciangin Jesu in 12-te a vekun a sap khit ciangin, dawite khempeuh a hawlkhiat zawh nading le natnate a damsak theih nadingun vangliatna le thuneihna amaute a pia hi. Tua ciangin Pasian gam thu a tangko ding le cinate a damsak dingin amaute a sawlkhia hi. Jesu in amaute kiangah, note in na khualzinna uh lampi ah na zat dingun ciangkhut, thungip, nek theih le sum keng loin puansilh val nangawn na keng kei un. Inn khatpeuh ah na lut uh ciangin tua khua na nusiat mateng uh tua inn ah taamsuak un. Mi khatpeuh in note a hong san kei leh amau langa teci ahi dingin tua khua na nusiat uh ciangin na khepek uh a leivuite na singkhiat un, a ci hi. Amaute kuankhia uh a, khuaneute ah lungdamna thu tangko-in pai kawikawi uh a, natnate a damsak uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.